Нейросеть цы у ӕмӕ адӕймаджы цардыл куыд ахады, уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы лицейы скъоладзаутӕн радзырдтой нымӕцон урокы. Ахуырдзауты фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады регионалон управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Алан. Сабитимӕ ӕрныхас кодтой интеллектуалон ӕххуысгӕнджыты тыххӕй, стӕй фидӕны дӕсныйад равзарыны фӕдыл. Куыд разынд, афтӕмӕй скъоладзаутӕй бирӕтӕ фӕнд кӕнынц сӕ цард информацион технологитимӕ сбӕттын. Урок сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон ахуырадон акцийы фӕлгӕты. Проект ӕххӕст кӕнын райдыдтой 2008 азы. Йӕ хӕс у скъоладзауты зонындзинӕдтӕ нымӕцон экономикӕйы сӕйраг компетенциты фӕуӕлдӕр кӕнын. Каждый месяц в разных школах мы проводим на разные темы, уроки. Я хочу сказать, что с каждым разом аудитория меня все больше вдохновляет и восхищает. Возбуждая интерес новых поколений к новым технологиям, мы преследуем совершенно четкую цель. Цель в том, чтобы будущее нашей республики, будущее нашей страны, оно было технологичным, но не в ущерб интересам жизни и здоровью людей.